Matamgi Manipuri Wari channel asiba tabiriba khwai pumnamakpu taramna ujeri. Ngasi sum hausangong Chakrijao taramapal suba tangkak amok puduna lakjeri. Mayam punna taminarasi. Somdala laimbiri kedawduno sukhangda pakhatna mapagi makoktuda ising thabiranga masu kapnaga leirami. Tonwan baga thobuga so janglaklaga ngahak leiringai kunjonang gari puraga lakli. Nungsi sumatay oibaduda lapni yingduna tongnariba singdo yengni yengna manapugadaba poche darkar oiba khara yamsannaba laknari. Thabak jatkena thokjarakpi mandom jado amuk mapalaiganabada panthaduna yongbi leire. Kunjona heksinduna impalda chaduna bukhalase hainari adubu kanba ngamni haibadi thajadi. Lalainbiri pungkapta kapli maobada thaubaso tofongam ta khangdrabani. Mayam hombe kuchin chene hingani thajadraba dubauba yaragati haiduna bukhalekli. Hospital yore doctor na kana honabadai numit nini humnidi mawong yingse hain hairakli. Doctor gi wadu tabaduda lalainbiri khonjal thokta sida kaptuna teleire. Tofong khangdre masado kara phagada hairaga hena awaba maichak ama hapaga chap manari. Yararoi haiba masana khanglabani. Aduba asuk thuna taibungpal thadok kidawribasi khanbadada masado leitafum khangdre. Nongma natraga nongmade moi mayamnitagi khara hana chatkinaba ngaiduna leiriba mapado ngasidi namai paiduna yaninglakli. Mapagi thawaido mapu mangondagi pigaw sana ninninglakli. Nungthil papaptuda kayada wana hik khangli tawrubadu. Hiknik na kaptuna leiribado ubada layman kangli nupamadi. Jatkadaba mathau jatta lalaimbibu sangduna leiri. Ngayak mayamdo sor hondok na boina jathak sahaiduna kunjona thawbado kentina tharakli. Lakpagi lambiduda sital sukol tawrakli. Somda masay kaptana leiri aina nangwanda birthday ga haidena. Ngasayda call tawba sa parakdi nang namarolama. Thawba watharaba pukningduna yamna sonthaba konthok amada wana khomlakle. Aiso lakina khalambani. Ngasay yawdo call tawrami. Sumna faraka matadana lakdrabani. Saununa amta haibiyo. Ichando ngasay sam saukibani. Bye, kadabu yaroge. Wari am sangi, ay thamagi. Wado makhata mama pamdre call do fatkaki. Rosina kaptuna leire haibadu tabaduda maamuki hena matha amamuk hapchinbaga chap manari. Machin gumna nungsi jawani machin makni khalliba manadi wakhalado phaizalaklabanina thampam khangdre nu pawainbadu. Sor masang hondorukduna kentin tamna lakli. Ja kharaga achapat kharaga lawruduna amuk mayam leiriba lomduda lakli. Mana lakpadadi mayamdu khara wanarubadugi sor hondoknarami. Lalain bisu kapado khara makhidi pharami. Mamai mamit ipompomle imakmaksilay maithong dumaso. Awabana masaruk oijaduna laklaba ponsiduda kapagi saruk amuk thonglagani khallubada lupa mangi thamoido asuki matik saruk kaya thokna kairi. Manakta thamduna nungaiba machet ama pigi khallingai thamba ngamhauda awaba amana mabu taramna oklari. Jangsenduna jaga achapot kado kunjoga tonanbagada amamam piri. Tonanba nang horendo sida leiramun nathanda haigadra. Babaga noi chichiga ayapuna haitharanga chaklawragi. Aduga mulagi. Babana yumda thamamaga. Hey, angang mathanda nungay bahuna din hey. Nungdang chaludana ibani chatlaga muyanin lay jawrasano. Babagi poche khara wali sei ainu purakpa khangoi. Phajo kumba kharaso purakta biyar sida leiradi. Hoi yangu. Ngangnaribado nupi madi amata taba nate magi sangsara mada mangduna ungduna leiri. Sor masang hondorakduna jamaga kikamaga pisilakli. Makuting thokduna makada phamni biduda pirakliba achapodo nupi mana hannaging birakte. Kuruna malay maida tham namana masangakduna thawbaso lalainbigi mamangduna phamjelakli. Hena nakna changsilakladu phawba lalainbi sangsara mada tawri. Thawbalagli haiba mahabjuk phawba khangdri. Kapnambadu madilepkre kapamje. Mamay mamiti magmagsali ipompomli ingangangli. Metludu maso irachili. Lalibya damrose sija salo nasadum tiyaroi. Henjina waman bagira nadraga karigino wakalamay thoktabanara
ꯀꯧꯕꯗꯨꯃꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯀ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯣꯠꯅꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯇꯊꯛ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯞꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯨꯗ ꯄꯥꯒꯤ ꯄꯜꯂꯣꯟꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯣꯞ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ, ꯆꯥꯁꯤꯒ ꯆꯥꯅꯕ꯫ ꯋꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯊꯦꯝꯕꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯪ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯥ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯊꯧꯕꯅ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯒꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯆꯥꯅꯕꯗꯩ ꯊꯛꯅꯕꯗꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯐꯤꯗꯩ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒ ꯊꯧꯕꯒꯗ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯊꯈꯩ ꯂꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯃꯒ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯒꯗꯣ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯩ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯀꯩꯀꯥꯗꯣ ꯄꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯗꯧꯔꯅꯤꯗ, ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯗ, ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦ, ꯌꯥꯗꯦ, ꯏꯃꯧ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯇꯧꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯈꯪꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯁꯦ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯕꯒꯤ ꯏꯐꯨꯟ ꯐꯨꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯅꯥ ꯑꯩꯅꯤ, ꯃꯆꯪ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟꯁꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯝ ꯄꯣꯛꯂꯣꯗꯅ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯂꯦꯟ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯡꯈꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯦꯝꯆꯥ! ꯁꯅꯥꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕ ꯎꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯒꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯒ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯩꯗ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯨꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯊꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯅ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯒꯗ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯗꯣ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯅ ꯀꯣꯜꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯧꯕꯗ꯫ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯞꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯪꯒꯦ ꯈꯟ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯗ ꯄꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦꯀꯣ, ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯒꯤꯐꯀ ꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯕꯨꯡꯅ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯧꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ? ꯔꯣꯁꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯥꯏꯗꯣ? ꯑꯩꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯅꯛꯅꯔꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯝꯅ, ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦ, ꯗꯗꯥꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯝ ꯄꯥꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛꯀꯗ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯜꯂꯣ, ꯑꯩ ꯅꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯣ꯫ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯥ ꯅꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯗꯤ ꯇꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄꯤ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯗꯣ ꯈꯪꯋꯥꯡꯒ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯊꯧꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝꯒꯗꯨ ꯁꯨꯛꯂꯞꯇꯧꯅ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗꯨ ꯇꯠꯇꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯀꯥ ꯂꯝꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯨꯗ꯫ ꯆꯨꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯡꯅꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯟ, ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯌꯦꯛ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄꯒ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯣꯜꯒꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯇꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯂꯞ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ?
ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯂꯥꯛꯀꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯋꯥꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯗꯦ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯝꯈꯤ ꯇꯥꯇꯨꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯂꯤ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯁꯥ ꯎꯔꯝꯂꯕ ꯂꯂꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯆꯦꯠꯅ ꯃꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯥꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗꯨ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯍꯜ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯦꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯥꯒꯠꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯗꯨ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯗꯨ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯇꯣꯅꯣꯟꯕꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯣꯅꯣꯟꯕꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯞꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯐꯒꯠꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯅꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯇꯥ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯂꯣꯏꯊꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯂꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥꯗꯨꯃꯁꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯅꯦꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯍꯦ ꯀꯩ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯟꯗꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯑꯗꯩ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯦꯠꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯠ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯎꯔꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯪꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯄꯣꯊꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯃꯅꯤ ꯄꯨꯡꯀꯞꯇꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯄꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯂꯥꯁ ꯕꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯧꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯂꯂꯩꯕꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯤꯔꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯔꯥ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯝꯃꯦꯗ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯂꯩꯕꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯖꯤꯛꯀ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯇꯧꯕꯕꯨꯗꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯂꯩꯕꯤꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯗꯅ ꯀꯞꯇꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯗꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯇꯣꯝ ꯂꯩꯗꯣꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯗꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯀꯨꯆꯨꯒꯗꯣ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯕꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯆꯦ ꯆꯅꯨꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎ ꯂꯨꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯣꯀꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯣꯀꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯀꯣꯏꯕꯒ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯝꯂꯞ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯄꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟꯕ ꯀꯤꯖꯕ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯂꯂꯩꯕꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ
Masamaki yumduda ma khong thangjinba kiri. Soi soi kana launa tupak tupai jan mangkholda da lepduna leidingai Janu sapuk phaujalakle. Kainu na pe imung naga jangam diduna. Janu da phadon chalaklaga pakhat haijalakle. Da thawada kolam da taw. Janu so magi matawduda ingangak na hanglakle. Koi tawrga haisa. Peri peri ga tawduna yamna pakhatjaba maong amada amuk sa hairakle. Amuk da taw si. Koi haiduna duka. Awoi tana pakhat manbagi kaptum kap thorakle handakti khamba lakpagi yada. Pambom se am chong. As kaisum tawrisi kem khalunu. Matana hairiba wado ma yaningdi. Nupi macha magi thamoiduda yaningba phaududuna kap ngangang nakli. Mapi ga do jadum taba makai lali ga tawduna. Janwa se am ta tawba. Janu salan lembigi matawduda tawde yaduduna kolga tawrakli. Kadawraga Janu. Janu saifam khangda kadawrage hanglakpaduda sat khamlakli. Lalai biyawre. Nangdi kaida lege. Moida. Phazana laimina pothalu. Ngantana chakara chatho masada yadrabani. Hoi thamage. Thamo. Ngaiko. Thamkina bahotnariba koldo thamkina matango kana lausilakli. Nupiduge makholda tardona thawbaso ngahak ngairi. Janu sala laibida phat on sinuna hanglakli. Koi tawrge. Nang hawlak hawbuga nate phone do Janu gi makhutagi tap launa malli. Ta thawba pamom sam chong ai loba law ai babagi manakta lege si hayungoi da yumda lairage kasidi aduda lairage ba. Haima kaino nang ngase sagamna mari tawrisiba. Hana kappaga leirambadagi thawbagi themjin wahaiduda amuk hena kappa hanjalakli. Khangde babaga yam lapna badong tawi. Nangi wakhaldo potharu chon thakraga kaidawriba nangiduna. Khangde. Dalibya Janu da phone do piyo. Makhata thade phone do fat Janu da pisilakli. Tawnariba maongduda Janu sungakla phone do lawduna law thadokli. Hello. Kapiro mangida. Thembiyo amda. Hoi ado khurado kashim tawdrega. Tawde pothalu. Hoi aduri thamagi. Phajana thembirako. Aduga hayang lakpado nang siyawro mathana lahalakana. Phajana leiroko thembiyo. Aduga chaktu ngantana chatho. Ngantana pothalu masak mathuka da olabani. Aidi thujin hamle yaroko nana kharaseno. Hoida matang chadana khambalida. Khajing makhol thawnaga nongdongli nupado Janu gi wanduda. Khamandrati kaino. Hoida yare wasile thamagi. Kolde ek thamkhibaga nang hawrari mata ko hangchelakli. Babagi su tawdra haibra. Ho tawdi law thaidudi. Yam pakhale. Kaisu tawre haiba da thawbana oinane ada nangi khanbada pakhale. Sese emuna changsala. Aduga waram tasilaga duptharo. Ai chak thongbirage. Akhoi resung haik chalose chak ta thoga walking oina yaidana. Makut ka samjinuna imungda stro ga chingsanki.